Waut es daut vondoag? Et es meist Friedach. Et es meist Friedach. Alright, so, fa aule waut mie nich kjanen, ekj jleew, de mieeschte Jesechta waut ekj hia weens saj, dee kjanen mie. Ekj sie Peter Thiessen. Un ekj haud daut Väarajcht vondoag, junt hia fa 45 Minuten enne Klauss to haben un junt hia mol to lieren, waut daut mol mott, väl Jelt to moaken. Nu, ekj kjeem opp dise gaunze Idee een Stekj trigj, wie haben en dise Kjoakj, von aule waut von dise Kjoakj sent, väl von dän Heiljen Jeist jehieet. Prädja John Wall haft aul väl von jerät. Un ekj haud aul enne lenjste Tiet von jebät to Gott, hee sull mie mol sajen, hey, so, waut hast du noch mea fa mie? Woo kaun ekj deenen? Woo kaun ekj de Menschen halpen? Un dee nich soo lang, dan kjeem et soo wiet, dan kjeem Pastor Jacob no mie. Un dan säd hee, hey Peter, so, mie wudd interessieren, wan wie doa Klaussen brinjen, hia enne Kjoakj. Mie wudd interessieren, wan du wurscht een Thema väabrinjen von Jelt. Waut jleefst du doavon? Un en mie selfst feeld ekj soo, daut wia een Wajch, wua Gott to mie säd, dit es eene Oportunidad, wua du veleicht kaust wäm waut sajen, wäm waut lieren von de experiences waut ekj derch sie. Nu, oba dit well nich sajen, daut ekj weet, woo daut mott. Oba dit well nich sajen, daut ekj vesto daut aula bäta, daut ekj aul aulawäajen jewast sie, rom daut Block aul eenmol jefoaren sie. Ekj jleew, väle von junt weeten daut, daut ekj sie noch mol krakjt soo oolt aus junt. Irjentwua en Aunfank 30a Joaren. Un daut meent daut nich, daut ekj väl Jelt hab. Daut meent daut nich, daut ekj junt hia nu woa met dit aules sajen, waut daut mott, un dan woa jie rutfoaren un aula waut aula flauschen. Waut ekj well, es junt eensich un auleen explainen, sajen, waut ekj derch sie, de Dinja, waut Gott mie en mien Läwen enjejäft haft, de Wäaj, wua ekj jegonen sie, un veleicht kaun die daut halpen, un toop kjenn wie veleicht waut Nieet lieren. So, Jakey Wiebe haud väaje Wäakj twee Themas. Well, väaje Wäakj een un eene Wäakj ea een Thema. Un hee räd aul met von, woo wie ons kjennen reed moaken aus Persoon, toom, wan wie wudden en ons Businessläwen aungonen, wan wie wudden aunfangen Jelt vedeenen, wäa wie sent aus Persoon. Un ekj jleew, daut moakt daut gaunz 100 Prozent fein reed fa dit Thema, waut ekj vondoag aunschieren well, un de Themas, waut doa noch to komen sent. Hee rät von, wäa best du? Wäa west du sennen? Un ekj well doa nich deep en daut Thema nengonen, oba eent von de Dinja, waut mie perseenlich sea aunschieren deeden, wieren, let's say, du best doa, wua du noch emma jesajcht hast, wua du west sennen. Met Jelt. Du hast nu daut Jelt, de Dollasch, aus daut eene Million, twee, woo väl emma daut sent. Nu hast du daut. Un nu kjikjst du von buten nenn no die un du sajchst, dit es, en mien case, dit es Peter. Dit haft hee jedonen. Met dise Menschen haft hee jedealt. Soo haft hee jedealt. Es hee oprechtich jewast, onoprechtich jewast? Woo haft hee daut jedonen, waut hee doa es, wua hee vondoag es? Un nu kjikjst du von buten no die selfst nenn un sajchst, ekj sie brow met dän, ooda mie äakjelt dee Persoon. Wäajen waut hee jedonen haft, toom doa komen, wua hee es. Ekj kjan Persoonen, dee wellen wua hankomen un dee doonen daut, waut dee motten. Aus daut rajcht ooda orrajcht, goot ooda schlajcht es, dee wellen bloos wua han. Un dee komen bat doa. Oba wan see doa sent, dan jlikjen see sikj aus Persoon nich mea. Waut see sent jeworden, toom bat doa komen. Soo, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie wellen mea Jelt. Wäa well nich mea Jelt? Wie wellen aula mea Jelt. De Oama sajcht, ekj well väl mea Jelt. Dee, waut aul haulf haft, dee well mea Jelt. De Rikja, well, dee well obviously noch een bät mea Jelt. Right? Oba wäa best du, wan du daut ieescht hast? Soo, daut wia een Thema, waut Jakey auntausten deed. Toom daut jie mie kjennen vestonen bäta, un miene aundre Themas, waut ekj lota noch woa väabrinjen, bruck jie weeten, wäa sie ekj? Von wua kom ekj? Wäa wia ekj un wäa sie ekj nu? Waut deed ekj un bat wua sie ekj jekomen? Daut jie väle von miene Punkten woaren bäta vestonen kjennen. Vondoag woa wie von räden von miene Jeschicht. Wäa sie ekj? Von wua kom ekj? Näakjste Wäakj woa wie räden von nich jenuach Jelt. Waut es nich jenuach Jelt? Irjentwäa wudd sajen, ekj hab nich jenuach Jelt. Okay, woo väl haft dee? Haft dee aul 1 Million Dolla, ooda haft dee noch mau bloos 100.000 Dolla, ooda haft dee noch mau 10 Peso? Daut es nich jenuach Jelt. Woo väl es nich jenuach Jelt? Woo väl hab wie aul, woo väl well wie noch? Ekj well väl estadísticas wiesen, woo dia es een Hus, woo väl Jelt motst du vedeenen, daut du kaust soon Hus kjeepen, wäa vedeent soo un soo väl Jelt en Mexiko, waut es de average salary en Mexiko? Woo väl Bulben haft de average Hus en Mexiko? Wäa ieejent een Hus en Mexiko? Un wie woaren veschiedne Nummasch äwagonen, doamet wie weeten, wanea es daut jenuach un wanea es daut nich jenuach Jelt. Soo, daut woat näakjste Wäakj sennen. No däm woat daut sennen, mea Jelt. Doa well ekj aul von räden von, woo kjenn wie mea Jelt moaken? Woo schauft daut met Jelt? Woo kjenn wie 10 Peso to 20 moaken? Een kjlien bät von Jelt räden un seenen, woo kjenn wie mea Jelt moaken? Un daut latste es, pauss opp no dien Jelt. Jelt moaken. Doa sent Menschen, dee vestonen sea von Jelt moaken. Oba dee vestonen uk sea schlajcht, daut Jelt to hoolen. Han see väl jemoakt, un no eene korte Tiet es daut Jelt wajch. Soo well wie oppaussen, woo wie ons Jelt vebruken. Daut woat daut latste sennen. Soo, komt rut no daut, wan jie Tiet han. Wan jie nich eene sea goode Memoria han, doa hinjen sent Bieekja un doa sent plumas. Jie kjennen doa aula gonen un Bieekja holen, waut plumas holen, wäa doa well met anotaciones moaken. Wan mie opp eemol waut veonjlikjen, waut sea wichtich woat sennen, daut jie daut uk for sure woaren oppschriewen kjennen. So, without further ado, well wie aunfangen, wäajen de Tiet es kort. Ekj sie dän 5. Mei 1989 jebuaren, sie 34 Joa oolt. Ekj wort hia en Mexiko jebuaren. Un ekj sie proud, daut ekj hia en Mexiko sie un Mexikauna sie. Ekj weet väle, väle Menschen, dee sent hia, oba äa Kopp es sestwua. Dee läwen met äa Kopp en Kanada, States, em Sieden. Dee sent hia, oba äa Kopp es nich hia. Mien Kopp es hia. Miene beid Feet sent hia. Un dit es, wua ekj well sennen. Ekj jleew, daut es wichtich, daut du uk soo denkjst. Wan du wua best, wua du nich west sennen, daut es de ieeschte Fäla. Ekj wia de näajende Persoon, de näajende Kjint von miene Famielje, miene Mom, Dad, dee hauden näajen Kjinja. Eent von dee es jestorwen un ekj sie de latsta. Un von aul dee, waut de latste sent en june Famielje, jie sent jraslich jesäajent, wäajen jie han een grooten Klompen Schullasch, opp wäm jie kjennen stonen un wiet rutkjikjen. Daut es fa mie perseenlich en mien Läwen aul een Säajen jewast, wäajen miene Breeda, waut ver mie jegonen sent un ella sent aus ekj, dee han mie aul ut Dinja rutjeholpen, waut ekj nich mea aula vetalen kaun. Soo, de Jinjsta sennen, doa for sure siene beneficios. Mien Voda, wan ekj 2 Joa oolt wia, hee wia een Foarma, waut dan jewast. Ekj hab weinich von Foarmen kjanen jelieet. Mien Voda wia emma Businessman, oba wan ekj 2 wia, dan vekoft hee mol siene gaunze Foarm un switcht äwa no een Business. De corredor comercial, daut wia dan daut groote Thema, wua hee wull sennen. Un siene Frind säden to am: "Wuarom wurscht? To waut? Du woascht kjeen Jelt moaken. Daut es een groota riesgo. Ekj wudd nich, wan ekj die wia. Daut es de jratsta Fäla von dien Läwen, wan du daut woascht doonen, diene Foarm vekjeepen." Ekj weet nich, wäa von junt kjant een Mensch, waut Narrowood vekjeeft. Daut mott jie hoolen. Daut hab wie jelieet. Daut Launt mott jie hoolen. Daut mott never vekoft. Soo, mien Dad, dee vekoft aules, waut hee haud, un funk opp eene fresche Städ wada aun. Un soo ekj saj, sea väle Menschen säden, see wudden daut nich jedonen haben. Een Endanis. Vestonen to unjascheeden, woont Aufgonst es un woont gooda Rot es. Wan een Mensch die sajcht: "Ekj wudd nich", wäa es daut? Von wua kjemt dee? Waut haft dee jedonen, toom die sajen: "Ekj wudd soont never doonen"? Wäa best du äwahaupt, toom mie daut sajen? Väle Menschen froagen väle aundre Rot, wan see nich mea weeten, waut see sellen doonen. Froag de rajchte Persoon. Wäajen doa sent Persoonen, dee sent aufjenstich un dee woaren die nich gooda Rot jäwen. Tweedens, eensechtje un sondasorje Persoonen trakjen die trigj, wan die een Endanis jankat. Dee wellen nich haben, daut du saust wausen. Hast mol Frind veloaren, wäajen du eene Entscheidunk neemst, waut du jleefst wia goot, weetst du, du wosst, un diene Frind wullen nich haben, daut du soo wosst. Dee wullen die trigjhoolen, du bie an. Wan du wausen deist un dee wausen nich met, dan woascht du velieren un daut es okay. Lot die nich trigjtrakjen, wan die een Endanis jankat. Un latstens, een niea Wajch rut brukt, daut du meed best, foadich met wua du steist. Weet jie, eene goode Städ to sennen em Läwen es de gaunz schlajchtste Städ to sennen. Wan du opp eene schlajchte Städ best, dan sieekjst du eene Endanis. Finjst daut schlajcht. Wan du opp eene goode Städ best, dan denkjst du soo, dit es je goot. Dan mau meno, woo wie Kjinja sajen, nich? Daut es nich soo schlajcht, es nich soo goot, daut es eene goode Städ. Oba wuarom wurscht du nich eene goode Städ sieekjen? Eene väl bätre Städ. Toom daut du daut deist, motst du, wan du dän Wajch rut west, dan brukst du daut du meed woascht un foadich woascht met wua du steist. Kjliene Jeschicht. Mien Papa wia jlekjlich, daut hee nich no de Persoon horcht, waut am aufroden deed, wäajen hee koft 38 Acka aum Highway, bud sikj een nieet Hus un een Jeschaft un funk aun Material to vekjeepen toom Hiesa buen. Daut wia waut Nieet aum Corredor. Faiesa stunt doa dan aul, ekj jleew Material stunt doa dan uk aul. Un hee funk aun siene Shelves opptoflieen un haud opp Dinja nopp. Un hee säd emma to mie, hee haud aules gaunz väaren bie de Shelves, daut et sull soo luten, hee haud mucho stock. Wäajen wan daut doa hinjen es, dan sach daut soo ladich. Soo haud aules no väaren jeholt un daut aula met soo noch voll jefliet, daut et sull soo sennen, hee haud een vollet Jeschaft. Un rajcht jesajcht, oba wie hauden een bät knaup Material. Weet jie waut? Daut es normal fa Entrepreneurs. Daut es normal fa Wirtschafta, waut Nieet aunfangen. Du kaust nich fuaz aunfangen un de Shelves voll. Wie jleewen eemol, wie motten een big first impression moaken. Wan daut nich groot es, dan helt daut nich aun. Wua aunfangen? Daut es normal fa een Entrepreneur. Weet jie, mentality creates your reality. Diene Jesennunk moakt diene Werkjlichkjeit. Diene Jesennunk, woo du denkjst, daut moakt daut werkjlich. Daut jie daut mol gaunz loten aunseenen, woo du denkjst. Sajchst du emma, no, dee Boaren woat nich Wota haben. No, daut woat nich doonen. No, daut es oba sea väl to dia. Ah, no. Daut Launt aum Highway woat never diera woaren aus daut nu es. Never. Weet jie, daut es von Toyota dit Joa dobbelt nopp jegonen. Dee 38 Acka, waut Papa dan koft, dee jeef 50.000 Dolla dee fa daut gaunze Jebiet. Wie vekoften daut to Joa fa 1,6 Million Dolla. Un ekj räakj mie daut ut, daut haft krakjt en dee Tiet von dan, waut Papa daut koft, bat nu waut wie daut vekoft, haft jieda Joa, am kost daut 50, jieda Joa 50 mea, 50 mea, 50 mea, 50 mea. Nu sent daut 30 Joa lota, nu haben wie doa jieda Joa, haft sikj daut met sikj vedobbelt, soo to sajen. Ah, oba daut Launt woat never diera woaren, sent see to mie een poa Joa trigj. Daut woat noch sea väl diera woaren. Soo, woo denkjst du? Ah, daut woat never waut doonen. Oh, daut schauf ekj. Ooda denkjst du soo, daut kaun? Moak dien Kopp doch op. Un wan du woascht opmoaken, dan woaren doa veschiedne niee Dinja aunkomen. Trigj no miene Jeschicht. Mien Dad, hee wia eene stoakje Persoon. Ekj hab mie en mien Läwen nie nich onsecha jefeelt. Ekj hab nie nich soo jefeelt, wie hauden nich jenuach. Ekj wist goanich, woo väl Jelt hee vedeend. Ekj wist goanich, aus hee rikj wia ooda nich rikj wia. Oba hee jeef ons, waut ons fälen deed. Hee jleicht to schaufen, väl to schentlich soo. Ekj sie oppjewossen met een Voda, waut emma schauft. Wan wie wajchfoaren, no, ekj sie drock. Wan wie dit doonen, no, ekj sie drock. Wan wie to vacaciones foaren, no, ekj sie drock. Papa haft mie väl jelieet, oba daut haft aules met to doonen met schaufen. Hee haft mie weinich veschiednet aundret jelieet. Doch, oba daut mieeschte wia emma von schaufen. Hee säd, wie doonen de Dinja toom ieeschten Mol rajcht. Kjenn jie junt väastalen, de Dinja toom ieeschten Mol rajcht doonen? Wan wie hia en Mexiko een Oabeida aunnämen, dee wudden daut ieeschte Mol de Dinja rajcht doonen? Daut ieeschte Mol. Een Frint en de School säd noch mol to mie: "Weetst waut, wan du nich west han, daut du emma motst soo sea schaufen tus, Schwien daut bloos mol soo rajcht auf, soo aus ekj daut doo. Mien Voda well uk nich mea han, daut ekj saul fa dän schaufen, wäajen daut es aulemol never goot. Soo, dee kunnen met daut rut, brukt nich mea schaufen. Bie mie wia daut soo, le vas a dar, bat daut ieescht foadich es, un bat daut ieescht goot es. Un bat däm waut goot wia, daut wia nich von onjefäa. Soo, daut es toom ieeschten Mol rajcht. Doo nich krom gonen, doo nich sacht gonen, doo nich schlurren. Sonst dit je go haud never auf. Wan du met sacht jinjst, hast bloos een Jear, kaust noch met Busia. Daut meent, wie sent oppjewossen met eene Persoon, waut de Mentalität haud, wan du waut west, nemm daut. Un ekj kunn daut foaken nich vestonen. Ekj kunn daut nich vestonen. Een Dach, ekj wia om 10 Joa oolt, soo aus mien elsta Jung nu wudd sennen. Ekj wia soo 10 Joa oolt un dan kjeem Dad met mie em Spikja un dee schauft hia Tiet toom toomoaken un dan säd hee, "Well wie mol met em Spikja gonen?" Soo wie jinjen Spikja un wiens wie trigj kjeemen, mien Dad wia nich soo daut hee aunfoten wudd ooda irjentwaut, like, soont deed hee nich. Oba hee foot mie opp de Schulla. Un dan säd hee, "Kjikj mol no aul dit." Wie hauden Spikja, wie hauden de Rock Floor bennen un wie hauden de Jesseplooten bennen, irjentwaut. Dan säd hee, "Een Dach, Peter, woat dit noch mol soo sennen aus de Home Depot. Wie woaren hia een schmocket Jeschaft buen un wie woaren de Shelves, wua wie soo un doa väaren, wua wie de Waunt rutbräakjen un wua wie doa een Jrat rut, dan kjennen Menschen bloos emma jlikj nengonen un sikj de Dinja beseenen." Un weetst waut? Mien Droom es daut, daut dit woat aula jrata sennen un daut woat schmock loten un wie woaren Dakjhecha moaken, hee vetald mie sienen Droom. Un hee säd, "Weetst waut? Du woascht Poat doavon sennen. Wan du met dien Jung toop dreemst un du deist am en dien Droom nennämen un du sajchst, du woascht Poat doavon sennen, un weetst waut? Daut woat sea goot sennen." Ekj wia vekoft, 100%. Ekj haud Vetruen un ekj haud een Droom, ekj haud Oabeitsjeist, besonda no däm. Wiels Papa, hee säd, ekj wia Poat von sienen Droom. Un wie wudden waut Grootet moaken un mie wudd daut goot gonen. Wäa es Poat von dien Droom? Ooda dreemst du bloos von die selfst? Ekj woa dit doonen. Dit woa ekj noch mol een Dach doonen. Jant woa ekj noch mol doonen. Ooda wua sent dee janse rom die? Diene Kjinja, diene Fru. Dit es mien Droom un du best Poat doavon. Un du woascht eene goode Tookunft haben. Ekj wia dän Wieet sien Jung, un ekj weet daut väle von dee waut Wieet sien Jung sent, ekj weet hia sent mea aus dee bennen, wudden daut veleicht uk emma soo to hoolen jehaut haben, wie haben een kjlien bät mea Privilegios aus de aundre. Oba Papa haud nich soo daut to hoolen. Hee säd, wan du woascht wieda komen, du woascht biem Kara aunfangen. Un ekj must, un et schämd sikj mie jewaultich soo, ekj must daut Kara ut miene Henj vebrukt haben. Hee säd, daut Kara well ekj enne Henj vebseenen. Un daut meend hee soo. Un ekj sull de Shelves reinwauschen. Un wan ekj de Shelves reinwauschen deed, dan emma wan doa waut jenomen wia, Silikon jenomen wia, ooda irjentwaut, dan emma wada no väaren rutschen. De Nomes, dee motten no väaren sennen, nich äwarauscht, doa mott een Pries aun sennen, dee mott stemmen. Hee lieed mie daut strenj un ekj hab mie sea väl jeoajat äwa am. Ekj docht soo, ekj sie je dien hijo. Wuarom wudd ekj de billichste un de proste Oabeit motten doonen? Utfäajen. Em Spikja mank de Smentsakj. De Oabeida, dee sagen daut. Dee lachen daut. Un ekj hab foaken soo metjefoaren jekjräajen. Oba ekj hab daut fa Joaren jedonen. Un guys, lot mie junt sajen, wan du daut ieescht lang jedonen hast, du hast de Silikondosen soo foaken trajchtjedreit, woascht du bored un fangst aun to läsen, waut sajcht daut doa bowen, to waut es daut, woo dia es daut, wua es daut. Soo daut dieed nich lang, daut ekj wia de basta Forkliftfoara. Wan doa väl waut auftoloden, aundasch. De Forklift, dee must spinnen, biem Foaren, biem Backen, dee nich eemol stell hoolen. Bosich, wäajen ekj haud daut lang jedonen. De Silikon, de Toflen, de Dinja waut enne hinjaschte Akj vom Jeschaft wieren. Ekj wist krakjt wua dee wieren, ekj wist woo dia dee wieren, ekj wist woo väl wie hauden. Un ekj weet nich, woo foaken du en de Stua jeist un latst die von een Oabeida bedeenen un dee sajcht: "Ekj weet nich." Woo foaken foascht trigj. Ah, see, jo, daut wudd fein sennen, oba ekj weet nich, aus wie soont doa han. Foascht nich foaken trigj. Ekj wist, wua aules wia. Ekj wist, wua daut wia, un doa brukt nich foaken een Computer nojeseenen. Wuarom? Waut ekj nich wist, wia doamet, waut Papa mie deemootjen deed un säd: "Du motst aufwauschen, du motst trajchtflieen, du motst rein moaken." Doamet lieed hee mie daut rein gaunze Stua kjanen. Un nich bloos daut, hee deemootjd mie ver de Oabeida. Soo, Oabeitsphilosophie. Onse Oabeitsphilosophie wia unjen aunfangen. Nich bowen. Best du dän Wieet sien Jung, jeff nuscht om rom. Best du rikj, jeff nuscht om rom. Unjen aunfangen. Wanea woascht du weeten, waut dien Jeschaft es, aus du best en jieda Akj jewast un hast daut selfst jedonen? Ekj wist krakjt, woo lang daut dieet Spikja utfäajen. Kunn mie kjeena väalieejen, wan see säden, ekj hab utjefäacht. Nä, ekj säd, ekj weet daut. Du hast noch nich. Daut dieet 20 Minuten een Spikja utfäajen. Ekj hab daut 1000 Mol jedonen. Nie, nie nich Mell verbie gonen. Mien Dad haft Oabeida aufjesajcht, bloos wäajen hee jinkj bie Garbage verbie. Hey, kaust du seenen, säd hee? Daut es Mell. Häw daut opp. Nu, daut haud ekj nich jeschmäten. Daut see ekj nich om rom. Rieem daut opp. Nich bie Mell verbie gonen, daut meent aul een Dinkj, wan du sitst, du kaust fa waut Goodet doonen. Doo daut. Moak daut bäta aus waut daut wia. Krakjt nu, aus daut diene Schult wia ooda nich. Nich schlaup gonen. Weet jie, ekj hab foaken jesajcht jekjräajen, daut see emma sajen, du, mie sea brow. Wäajen ekj wull veleicht een bät jlikj ooda waut emma, oba wan wie krom jinjen, daut kjrieech wie jiedet Mol jesajcht. Oba weetst waut, du hast een jlikjen Räd, hool dän jlikj. Nich krom, nich schlaup gonen. Jelt mott emma stemmen. Ah, daut es dicht bie, más o menos. De Menschen, waut fa mie schaufen, dee weeten, daut daut mott aum Cent stemmen. Wan daut nich aum Cent stemt, dan es daut oajch. Un daut Jelt mott emma trajchtjedreit sennen. Mien Papa, daut kunn een krakjt endoont sennen, aus daut een dikjet Wäsch Jelt wia, dee wudd jieda Zadel eent bie eent trajcht, de Kopp mott aun de rajchte Sied un de Akj mott trajchtjeboagen sennen. Dan säd ekj: "To waut? Du fieescht daut jlikj von hia no de Bank. To waut?" Dan säd hee: "En de Bank, de Persoon, waut ekj daut Wäsch Jelt woa jäwen, dee woat sajen: Este Señor, daut mott een Charakta sennen. Dee mott nau sennen, porque dee brinjt mie daut Jelt rajcht. Dee brinjt mie daut Jelt trajchtjedreit. Daut wia nich sient. Daut brocht hee jlikj no de Bank. Oba daut sajcht waut von die." Ekj hab mol soont beläft un ekj haud daut nich rajcht jemoakt. Oba dit saj ekj nich, daut daut rajcht wia, oba ekj schauft bie de Till bie mien Papa sien Stua. Wull een Klient mie betolen, dee foot met soone Fupp, ah, nä, funk daut doa un toop jewrimpelt un Zadel un flaund mie dan doa han. Ekj neem dän, strikj dän jlikj, sad dän en de Till nenn, neem een jlikjen Zadel, wrimpeld dän toop, flaund am doa han. Dan mie soo aun un docht jlikj soo: "Waut pläacht die?" Ekj säd: "Así también me sentí yo." Dee neem dän, un dee stopt sikj dän krakjt soo toop jewrimpelt en de Fupp nenn, oba ekj jleew, dee vestunt, waut ekj doamet wull sajen. Daut sajcht waut von die, woo jefst du dien Jelt wajch? Soo Papa säd: "Krakjt endoont waut, emma trajchtjedreit un jlikj jestrikjt." Mien Papa, dee wort krank. Nu wia eene Tiet. Hee haud prostate cancer. Un wiels hee krank wia, dan fruagen wie ons, wäa woat daut Jeschaft dreien? Un na jo, Peter haud je de Foawdoosen un de Silikondoosjes aul soo lang trajchtjedreit. Dee haud aul äwa däm met jelieet, woo es daut? De Menschen fungen aun to brucken, to bedeenen un jlikjen dän doa aul met aula bie, wiels dee vestunt waut Dinj. Un dan säden miene Breeda un Papa muaken sikj met soo toop un dan säden see: "Wuarom woa wie nich Peter loten daut Jeschaft dreien?" Ekj jleew, ekj wia 20 Joa oolt. Un daut Jeschaft wia goanich waut een groot Jeschaft, oba, na jo, doa fäld nu wäa daut to dreien. Un see wisten nich, wäm see es aus ekj. Soo, ekj wort de jinjsta, soo aus ekj weens kjand, GM em Jeschaft. Un wan de proveedores kjeemen, dee wisten emma nich, nä, met waut fa Schnoda see nu musten dealen, wiels see dochten emma, daut wia mien Papa, ooda daut wia een groota, een elra Mensch sennen. Un oba ekj hab väl jeschauft doa, ekj hab väl Veauntwuatunk jelieet. Ekj hab Vekloag jekjräajen, wie haben met Lawyers to doonen jehaut, wie haben met de Contadores to doonen jehaut. Ekj deed aules enkjeepen, ekj deed Priesen aunsaten, ekj deed vekjeepen, ekj entscheid, woo väl wie ons wullen vedeenen. De gaunze Jeschicht, gaunz Jeschaft. Un ekj feeld en Kontroll un ekj leewd daut, ekj feeld mie groot. Ekj docht soo, ekj hab daut jebut. Nu sent wie mol een Businessman. Nu sent wie mol 20 Joa un ekj hab een Business, wua ekj kaun soo biem Sale to hoolen haben aus ekj well. Ekj befried mie von 20 Joa. Un funk aun een befriedet Läwen to haben. Wie hauden een kjlienet Huskje, jinkj schentlich scheen. Daut Huskje bennen. Haben sea väl Tiet doa en daut Huskje jewont, ekj jleew 11 Joa. Un äwa däm wort mien Papa een bät jesunda woaren. Un schauft een Stekj toop em Jeschaft. Wie hauden nich eene sea goode Relation, oba daut schauft, wie kunnen toop schaufen. Hee wia eene schwoare Persoon. Ekj hab am väl leef jehaut un hee haft mie väl Dinja jelieet. Oba een Dinkj wia, daut hee wia sea negativ. Daut wia never goot. Wan ekj waut haud jedonen, kust ekj noch mea bäta. Wan daut jlikj wia, kunn ekj mea jlikja. Wan ekj waut jedonen haud, hee haud emma em Uag, waut ekj noch haud kunt bäta doonen. Soo ekj funk aun to dreemen, wuarom nich waut selfst aunfangen? Wuarom emma met eene Persoon to schaufen, wua daut never goot es? Soo ekj funk aun to dreemen, aun mien ieejnet Jeschaft opptostalen. Wuarom? Fa mea Jelt. Fa mea Jelt un ekj well Kontroll haben äwa mien ieejnet Business. Soo, waut fangt eena aun, wan eena well een Droom haben? Eena saul dän bestoakjen. Woo bestoakjst dien Droom? Well, fa mie es daut, denkj doaräwa. Un nich bloos, ah, wudd fein sennen, fein, nich schaufen, no, no. Denkj doaräwa. Denkj die doa nenn, gaunz, woo wudd ekj daut doonen? Woo wudd ekj daut haben? Woo groot wudd ekj daut buen? Von woo wudd ekj mie daut Jelt lienen? Von wäm wudd ekj mie daut Jelt lienen? Denkj doa mol gaunz nenn. Lot daut en dien Kopp gaunz dreien. Du best aul een Businessman, daut soo un soo väl Remolkes woa ekj buen un du latst daut aul gaunz rollen, du dreemst doaräwa. Schriew daut dol. Ekj jleew, wie schriewen lang nich sea jenuach. Schriew daut dol. Daut wan du daut oppjeschräwen hast, daut deit irjentwaut en dien Kopp, wan daut oppjeschräwen es. Dan daut latste, vetal jemaunt daut. Nu, pauss opp. Ekj fa mie, ekj hab een grooten Orgullo. Een Orgullo wudd opp Dietsch sennen Stolz. Wan ekj waut jesajcht hab, dan woa ekj doonen. Soo, wan ekj nu wäm daut jesajcht hab, ah, pues dan mott ekj daut nu uk doonen, wäajen aundasch woat hee sajen, mira, dit es pura boca un daut nich, nich? Mie halpt daut emma waut, wäm daut sajen. Oba lot mie junt sajen, wan jie wäm jun Droom vetalen, daut es aus met Fia spälen en een drieejen Woolt. Wan du daut eemol de rajchte Persoon sajchst, daut stekjt aun un daut woat boolt aula brennen. Entwäda dee doonen die daut no, dee nämen die daut wajch, ooda dee sajen aul daut un äwa däm es de Droom derch. Soo, met daut jesajcht, pauss opp, wäm du daut sajchst, oba saj wäm daut. Wäajen wan du wäm daut sajchst, dan bestoakjst du dien Droom. Ekj jleew, wan ekj nich haud jesajcht, daut ekj well een Gym buen, to een poa Menschen, wudd ekj never jebut haben. Dee Persoon säd to mie, weetst waut, ekj hia sajen, de Menschen sajen, du woascht never doonen. Oh, allee, daut jeef sea väl Moot. Wan see sajen, du woascht nich, na, dan woa ekj die wiesen, daut ekj woa nich. Nu haud ekj daut aul jesajcht, daut ekj wudd. Soo, ekj funk aun mien Schwienche uttoscheiden, waut ekj doa haud, un ekj haud 100.000 Peso. Soo, un ekj wull mie een 10.000 square foot Gym buen, mea de Equipment, mea daut Launt. Dan wort ekj aun de 100.000 Peso rieekjen mie groots toom dän Bass hia buen. Nu haud ekj daut kjliene Klompje Ieed doa soo. Doa, Jelt aula. Se acabó. Fua un lieed mie meist 3 Millionen Peso von de Bank. Von wua? Pas, ekj säd to Papa, nu sie ekj groot. Ekj hab noch kjeen Launt opp mienen Nomen, wurscht mie dien Launt aus Garantie lonen? Un jie weeten noch, daut hee säd, du woascht daut ut de Bank rutnämen, du woascht daut betolen, du woascht de Interest tolen. Oba ekj woa die daut Launt lonen, toom jäajen Garantie lajen. Soo, ekj fua un lieed mie meist 3 Millionen Peso ut de Bank. Ekj wia junk, ekj wia crazy. Oba ekj haud een Droom un ekj wull daut. Ekj wull uk mol groot sennen. Ekj haud een 2 Joa oolt un dan noch een kjlienet Baby. Krakjt dee Tiet, wiels wie daut aunfangen deeden. Daut wia en 2014 em November, wiels wie dän Gimnasio opmoaken deeden. Daut wia de ieeschte Gimnasio om Corredor Comercial. Un ekj wist nich von, woo daut woat doonen. Woa wie mucho clientes haben, woa wie nich. Ekj kunn nich sajen, doa es aul eena. Un dee deed daut goot, un mie woat daut uk. Ekj haud kjeenen, met wäm ekj mie kunn comparen. Soo, ekj wull daut perfekt haben. Ekj haud mienen Droom foadich em Kopp, daut saul aula fein schaufen. Oba weet jie, waut ekj nich wist, es, Klock 6 zemorjes Gimnasio opmoaken. Un dan schauft ekj bat Klock 8. Un dan fua ekj no Papa sien Stua, dan muak ekj daut op. Un dan deed ekj dän Gimnasio noch loten auleen, one Client, one Menschen doabie, muak ekj daut noch bat Klock 10, dan fua ekj Gimnasio tooschluten. No Meddach äten, dan fua ekj wada biem Jeschaft schaufen bat Klock 5. Dan fua ekj Gimnasio oppschluten. Un dan haud ekj dän Gimnasio doa auleen bat Klock 6, dan fua ekj Jeschaft tooschluten. Dan schauft ekj em Gimnasio aus Entrenador. Ekj haud mie äwa dän bät utjelieet, waut ekj aules wull sennen, äten, woo eena must äten, woo eena must Weights häwen, woo eena must Taekwondo doonen, aul Sorten haud ekj mie met jelieet. Dan schauft ekj bat Klock 10 owes, muak ekj Korte. Un haulf 11, Klock 11, jinkj ekj no Boden un schlop dän näakjsten Dach fresch. Soo, wie deeden 16 Stunden Dach fa, ekj jleew, een Joa. Wäa wia miene Recepcionista? Pas daut wia miene Fru. See haud een 2-Joasch em Stroller, een Baby en de Oarms, un dan deed see en de Till schaufen. Wie wieren aule beid meed, wan wie nenkjeemen. Un näakjsten Dach wist wie meist nich, woo wie opp wullen. Onse Kjinja schleepen de Nacht sea schlajcht. Fa dee, waut de schmocke Kjinja haben de Nacht äwaschlopen, see sent nich jesäajent. Un wan jie kjliene Kjinja haben un jie wellen nich Business aunfangen, wacht, bat dee schmocke jrata sent. Porque daut de Nacht nich schlopen, de Nacht 16 Stunden schaufen, daut es met schwoa. Soo, waut brukt daut, om een nieet Jeschaft aunfangen? Daut brukt kjeene dree Tipps on YouTube, how to become a millionaire en dree Staup, ver du 25 Joa best. Daut brukt schwoa schaufen. Daut brukt daut hia gaunz kloa haben, waut west du un waut sie ekj reed to sacrificing fa daut. Waut sie ekj reed loos to loten fa mienen Droom. Mien Dad siene Jesuntheit wort wada schlajchta un aun mienen 27. Jeburtsdach 2016 fua ekj met am nom Dokta un de Dokta säd: "Dien Dad haft terminal cancer. Hee haft noch 2 Moonat, veleicht 3 Moonat to läwen." Un mie wia daut schwoa. Soone News to kjrieen es fa kjeen Mensch leicht. Un daut wia uk krakjt aus de Dokta säd. 2 Moonat wieda, mien Papa, dee wort gaunz schwak, dee wort gaunz krank. Un ekj wia drock em Jeschaft, ekj dreid daut un ekj wia äwa däm mootloos, ekj wist nich mea, woo wieda. Un ekj sach mien Dad, dee wia bestoawen. Un ekj jinkj een Dach nenn un dan säd ekj to Dad, ekj säd: "Hey, Dad." Ekj docht, ekj wia groot. Ekj docht, ekj kunn daut aula. Du velatst mie hia un ekj weet nich, waut ekj saul doonen. Hast Rot fa mie? Un hee haud aul, waut hee doa nich jesajcht. Hee wia sea stell. Jo, hee kunn meist goanich räden un dan säd hee bloos to mie: "Ekj hab bloos een Dinkj to die to sajen. Sieekj daut ieeschte daut Rikj Gottes. Sieekj daut ieeschte daut Rikj Gottes. Un aul daut äwaje woascht du uk kjrieen." Ekj weet nich, aus du kaust een Kjint een bätren Rot jäwen aus daut. Wan du em Rikj Gottes woascht sieekjen, dan woascht du aul daut äwaje kjrieen, waut du west. Papa säd no däm nuscht mea un hee storf een poa Doag wieda. De Droom von Home Depot, dee wia sea wiet wajch. Un ekj fua no Oabeit sieekjen, wäajen wie muaken daut Jeschaft too. Ekj docht, wie wudden een groot Jeschaft buen. Un de Droom, dee storf met am toop. Un ekj muak mien ieejna Resume un Laptop, soo aus ekj aul väle jekjräajen haud von Oabeida, nu muak ekj mie dän selfst. Nu wudd ekj fa dän Oabeida sennen. Von een big dude, waut nu jleeft, ekj haud daut jebut, nu mol een Resume utschriewen un dan mol utfieren. A ver dónde voy a agarrar trabajo. Ekj schauft de ieeschte 10 Moonat bie een manufacturing shop aus General Manager, bie een Startup Business. Daut Jeschaft deed goot, oba ekj vedeend nich werkjlich soo aus mie daut fäld. Un ekj kjrieech een aundren Job Offer. Un doa schauft ekj 14 Moonat. Daut wia eene schwoare Oabeit. Un ekj kunn daut nich. Mien Kopp wia meed. Un ekj sach daut bloos, ekj schauf fa sest wäm un mien Droom, waut ekj noch mol well doonen, es, jeit emma wieda wajch. Ekj schauf dan no Heim, sowes emma bie mien Gimnasio, zemorjes emma bie mien Gimnasio, un äwadach wudd ekj schaufen. Soo ekj funk aun to bäden to Gott un ekj säd: Gott, du motst noch mea sennen aus dit. Du motst noch mea sennen aus dit. Waut kaun ekj doonen? Soo, ekj kjeem opp met eene Idee. Ekj phone mien Brooda Dave. Un ekj säd to mien Brooda Dave: Hey, soo, ekj hab eene Idee. Wie wellen toop een Business aunfangen. Hee säd: Waut woascht doonen? Ekj säd: Wie wellen mol Launt schachtren. No, säd hee. Wie wellen leewa Remolques buen. Jieda Maun well je Remolques buen, right? No, ekj säd, dee Mondach zemorjes met de Crudas aula toop, met de Oabeida, ekj säd, doa hab ekj nuscht met to doonen haben. Ekj säd, ekj well nuscht weeten von Remolques buen. Ekj säd, wie wellen sest waut doonen. Daut sent met miere Oabeida dealen, bie dän Shop, wua ekj wia jewast, daut wieren äwa 100 Oabeida. Un ekj wist daut, woo daut jinkj, un ekj säd, ekj well een Jeschaft, waut väl Jelt derchdreit, met weinich Oabeida. Väle Menschen, waut ekj daut vetalen deed, dee lachten, wan ekj daut säd, dan säden see, wan du daut ieescht finjst, dan lat mie weeten. Soo, ekj funk aun to feschen een Partner. Un ekj haud daut en mie gaunz kloa, ekj wull miene Oabeit aufsajen daut Joa. Ekj jeef Notice un ekj säd, ekj sie derch. De Wieet bood mie mea aus noch soo väl Jelt, aus wan ekj wudd bliewen, un ekj säd, ekj bliew nich. Ekj haud daut kloa, ekj sie wajch, ekj well selfst waut aunfangen. Soo, ekj funk aun met mien Brooda noch eemol to räden un ekj wull am äwaräden. Hee säd, ekj hab eene goode Idee, wie wellen Launt schachtren. Daut woat schaufen. Wie kjennen met groote Numma schachtren, 90 Prozent, ekj jleew daut woat schaufen. Ekj haud daut nich lang moaken. Ekj kunn am beräden, hee wudd mie waut Jelt nentolen en mien Business. Dan wudd hee doa 5 Joa Socio sennen. Nu, von dit woa wie lota noch en miene Teema noch von räden, oba dit es een jreslich sea feina Wajch, woo du kaust een Business aunfangen onen Jelt. Doo die leefstens nich een Partner sieekjen, waut emma woat Socio sennen. Proow daut von Aunfank aun soo to moaken, soo un soo väl Tiet, dan best du buten. Hee wort Socio. Un hee säd, ekj woa dit Jelt en die nentolen, daut wia Jelt waut ekj wull, toom daut ekj kunn miene Kjinja no School schekjen un äten. Wan du schwam west, daut jeit sea scheen, soo lang aus du Loft hast. Wan du nich mea Loft hast, dan jefst du nuscht om rom om irjent waut aus Loft. Soo, wan du diene Kjinja nich kaust no de School schekjen un du kaust dee nich feeden, dan kjrichst nich Loft. Wan du nich Loft hast, dan woascht du kjeene Business Ideas haben. Un waut emma fa Business Ideas du hast, dee woaren nich schaufen. Du motst jenuach haben toom läwen. Soo ekj säd, tol mie soo väl nenn, daut ekj läwen kaun fa een Joa. Un ekj woa die loten Socio sennen fa mien Business fa 5 Joa, fa soo un soo väl Share. Okay. Wan ekj nich woa Jelt moaken, säd ekj, ekj woa die nie nich Jelt trigjjäwen. Dis Risk nemst du met mie toop. Soo hee deed daut. Unja eene Condition. Ekj sull siene Contabilidad doonen. Soo, ekj haud aulemol noch nich väl to doonen. Ekj wia een Oabeida, ekj schauft ut un ekj schauft tiedich zemorjes em Gym, lot owes em Gym. Un ekj deed aunfangen to seenen waut ekj fa nieet Business wull haben, nu sull ekj noch Contabilidad doonen. Oba ekj säd, bah, woa ekj doonen. Daut wia 2 Wäakj ver ekj miene Oabeit aufsäd, ooda ver ekj miene Oabeit opphieed. Dan funk ekj aun, jewaultich sea Cents opptostalen. Soo, nu haud ekj eene groote Idee. Nu wudd ekj mol sea väl Jelt moaken. Oba weet jie, ekj hab soo schrakjlich väl Cents enjekjielt. Un de Menschen, dee säden, woo väl Hiesa hast vekoft? Na, kjeene. Na, woo väl hast verent? Na, kjeene. Woo rät de Mercado? Na, ekj weet nich. Wuarom wudd ekj sellen mien Hus bie die loten vekjeepen? Na, jo, ekj jleew, ekj wudd kjennen veleicht vekjeepen. Na, hast noch kjeen vekoft. Na, nä, woo fangst mol waut aun, wan du noch never waut jedonen hast? Oba du motst mol emol aunfangen, right? So, ekj funk aun un ekj hab schrakjlich sea jeschauft. 2019 funk ekj met daut Business aun. Ekj wia rein aules. Ekj wia bie däm Social Media Manager, miene Website designing, aules bestalen, aules oppsetten, aulawäajen hanfoaren, aule Contracts moaken, aule Phone Calls attending. Ekj wia een Gym Instructor, bie Weights. Ekj deed Taekwondo, ekj deed Cross, ekj deed Insanity, ekj deed waut emma noch aules jeft em Gym. Un dan deed ekj Contabilidad fa mien Brooda. Un äwa däm mien Jesecht wia rein aulawäajen benn. So, wan du een Business aunfangst, dan best du de Oppwauscha, de Malkja, de Dokta, de Putza un de Graushäwa. Rein aules. Wan du een Business aunfangst, du jleefst emma, dit woa ekj woa sennen. Chido, doa woa ekj disen sajen, waut hee saul doonen, dän sajen, waut hee saul doonen. Veleicht jo, enne Lenj. Oba bie een Business aunfangen best du aules toom Aunfank. Hool daut gaunz kloa. Doa woat nich weinja Oabeit woaren, oba doa woat mea woaren. Ekj wia focused, ekj wist, waut ekj wull, oba waut ekj nich wist, es, ekj wudd de gaunz jratste Stukjs en mien Läwen kjrieen, wua ekj nich reed fa wia. So, jie weeten, ekj haud Schult. Ekj haud 3 Millionen Peso von de Bank jelieet. Un ekj haud mie oba noch von besied Jelt jelieet. Mie rieekjt daut nich too. Ekj haud noch emol bie 50.000 Dolla von besied Jelt jelieet. Ekj haud miene Oabeit aufjesajcht, wiels met de Oabeit un mien Gymnasium daut betold de Schult nevers. So, ekj bud dan onen Weeten een Gymnasium un wist nich, waut daut aula met sikj haud. Waut ekj nich jewist haud, un väle von junt daut nich woaren weeten. Wan du waut buen deist, du motst daut em Seguro Social bekaunt moaken. Hey, ekj bu. Nem wada Jelt von mie. See? Dän, daut es waut hee well. So, dan motst du fa een Jelt jäwen. Un wan du foadich best met buen un forschen, sajchst, jo, ekj foadich. Wan du daut deist, dan best goot. Wan du daut nich deist, dan passieet dit. Ekj haud daut nich jedonen, wiels ekj wist daut nich. Nich wiels ekj nich wull, ekj wist daut nich. Dee kjeemen no mie un dan leeten mie dan bloot un säden see: "Hey Peter, weetst waut? Du motst nom Seguro Social foaren, du motst soo väl Jelt jäwen", daut jleew ekj wieren dan äwa 100.000 Peso. Dan funk ekj mien Contador un ekj haud Vetruen opp am. Un dan säd ekj: "Oye, ¿qué pasó?" Un dan säd hee: "Ah, du weetst, Mexiko," sajcht hee, "aula wellen Jelt, loop bloos toch." Weetst, nä? Jo. Dee kjeem boolt wada trigj. "Hey, du motst hia foaren waut nu sennen." "Contador, waut lees?" "No," sajcht hee, "nich mol unjaschriewen. Lot dee bloos toch. Dee woaren noch opphieren." Mexiko, you know, dee wellen Jelt. Dee kjeem un dee kjeem un dee kjeem un dee kjeem un ekj leet bloos aules toch. Een scheenen Dach, ekj fua met mien Brooda Dave toom Hospital. Hee wia krank. Hee es noch uk krank. Hee haft Trubbel met siene Nieren. Wie kjeemen met am toop un dan funk mien Kjäakjsche mie aun, sajcht see: "Peter, de Plietsen sent hia. De Gobierno es hia. Dee han aula scheetich. Un dee sajen to de Clientes: 'Aula rut, nu.' Dee han Remolques oppem Hoff, Semis oppem Hoff. Aules saul vom Hoff." Ekj säd: "Waut meenst? Wäa es daut? Waut wellen dee?" "Na, dee sajen, daut see han die aul foaken jesajcht, du saust nom Seguro foaren. Un du hast daut nich bemoakjt, du hast daut nich jedonen. Dee nämen dän gaunzen Gymnasium met." Un ekj kunn nuscht doonen. Dee han daut scheetich un dee han de Plietsen un de Clientes sent aul meist aula buten, dee grulen sikj. Un dee fangen aun Maschinen opptoloden. Waut saul ekj doonen? Un opp ekj säd: "Chihuahua," ekj säd, "ekj kaun nuscht doonen." Ekj funk dän Contador, waut mie dan säd, waut nu wudd passieren. Un dee wudd je dan daut aula leesen fa mie. Dee leest nuscht. Dee kunn nuscht doonen. Wiels ekj tus wia, ekj jinkj en mien Gymnasio nenn, doa wia nuscht. Ekj haud Schult. Ekj haud miene Oabeit aufjesajcht. Un ekj haud een nieet Jeschaft aunjefongen, waut noch nuscht deed. Un daut eensje Dinkj, waut mie noch Jelt muak, daut wia wajch. Aules. Doa wieren een poa Pesos bennen, waut see nich hauden metjenomen un vejäten. Un een poa schrakjlich schwoare Maschienen, waut see nich hauden kunt opphäwen, daut leech doa noch. Eemst wia rein aules ladich. En miene Office, doa stunt nich een Printer, nich een Stool, nich een Desch, nuscht. Un doa wia bloos een Blaut opp de Flua, un daut säd: "Du hast 2 Wäakj toom komen Schult betolen, Multa betolen. Es wan daut nich, dan woat rein aules derch een Remate gonen. Un best loos." De Klock wia 12 zemorjes, un Klock 4 muak wie wada Gimnasio op. Un ekj docht soo: "Woo doo ekj dit?" Ekj wia ieeschtens mol en Schock, mien Business wia ladich. Un dan funk ekj een Frint, waut ekj wist, waut plond een Gimnasio optomoaken. Säd ekj: "Oyes, hast Maschinen?" "Jo." "Hast dien Gimnasio aul op?" "No." "Kaun ekj doa ran?" Soo, ekj haud nich een Pickup, ekj haud nich een Remolque. Ekj lieed mie een Pickup un een Remolque un ekj juach un rent mie Maschinen. Ekj weet nich, aus jie mol han Pesas jehowen, daut es schwoa. De gaunze Maschine droagen es noch schwanda. Soo, dan mott eena de gaunze Maschine opp dän Remolque nopp, dan joagen, dan aufloaden, trajchrutschen, holen, joagen. Bat de Klock 4 wia, haud ekj dän Gimnasio fresch trigj enjeriemt. Nu haud wie Pesas. Clientes kjeemen trigj nenn, jlikj dochten see: "Ach, nu hab wie nie een Gimnasio. Nie een Maschine." Ekj wia dootmeed. Ekj wull junt sajen, ekj kunn nich mea sennen. Ekj kjikj schaftich un deed mie soo aus wan aules okay wia. De Oabeida, waut daut jeseenen hauden, daut dee aules ladich riemen deeden, dee kunnen meist nich jleewen, nu haud wie wada een Gimnasio voll Pesas. Un schaufen wada. Ekj säd: "Daut kaun nich. De eensje Dinkj, waut mie Jelt moakt, ladich loten, daut jeit nich. Un wan ekj doa woa een ooda twee Doag ladich loten, dan kjemt kjeena trigj. Dan han dee aulawäajen bie een aundret Gimnasio Membresías jekoft." Ekj jinkj de Clientes met em Stich, wäajen ekj wull nich han, daut see mie sullen to sea froagen, waut passieet wia, qué onda con las máquinas, ooda waut emma. De poa, waut doa noch jewast wieren, wäajen de Plietsen kjeemen, wudden je uk 1000 Froagen han. Ekj muak mie met em Stich un jinkj en miene Office. Un ekj docht, ekj wull doa een kjlien bät sitten. Un wort en, ekj haud kjeen Stool toom bowen sitten. Soo, ekj funk miene Mame, dee wond äwa de Gauss, un säd ekj: "Mame, hast een Plastikstool un een Desch, waut ekj mie kaun lienen?" "Jo." "Waut passieet?" "No," ekj säd, "well, lot daut sennen." Soo, ekj hol mien Plastik en Desch, een Plastik en Stool. Hol ekj mie dän, schlapp ekj mie dän en miene Office nenn. Dan sad ekj mie dol. Dan road ekj, aus een kjliena Jung. Aules wia fuat. Aules. De kjliene Menschkjes, waut wie emma opp de Schulla han. De Mensch säd bloos to mie: "Peter, du best een Vespäla. Du best een Vespäla. Met die es et nuscht." Wada un wada un wada un wada, daut es aules, waut ekj hieed. Weetst waut? Met die es et nuscht. Kjikj mol rom die. Aules es Schult. Waut du best, es jelieet. Du setst opp een Plastik en Stool. Oba woo woascht du diene Fru dit kunnen sajen? Woo woascht du doonen? Woo woascht du sajen, daut du een Vespäla von Maun best? Ekj jinkj nenn, wie läden onse Kjinja to Bad. Miene Fru sach daut, daut ekj meed wia. Ekj haud dän Dach äwa Pesas jehowen. Un ekj säd äa aules. Ekj säd, daut es waut et es. Jinkj, bood mie, un nich soo lang kjeem see mie hinjaraun. Denkjst, ekj es aules foadich, om äa to sajen, ekj sach en äare Uagen, dee wieren ladich. Doa wia nich Hopninj. Un ekj säd to äa: "Weetst waut? Wan du west gonen, dan go, ekj woa nich doll sennen. Du vedeenst väl waut bätret aus mie. Ekj kunn uk nich. Ekj docht, ekj kunn, oba ekj kunn uk nich. Ekj sie nich de rajchta Voda, nich de rajchta Maun, nich de rajchta, ekj kunn nich. Ekj säd, wan aules woat gaunz jlikj fluschen von nu wieda. Perfekt. Aules woat jlikj fluschen. Ekj säd, ekj kaun nich seenen, woo wie woaren jemols onse Schult betolen. Nevers. Daut es waut du talst, kjeene Hopninj han. Daut kaun Joaren un Joaren un Joaren dieren. Ekj säd, wie woaren never Schult betolen kjennen, porque daut Interest un aules woaren ons oppfräten. Dan sajcht see to mie un sajcht see, weetst waut, ekj hab die nich befriet toom bloos de goode Tieden. Ekj hab die befriet toom uk de schlajchte derch to gonen. Un waut emma woat passieren, wie woaren toop derchgonen. Hia opp die to sajen, daut du nich goot jenuach best, ooda daut du daut nich wieet best. Wausen kjemt, wan du Dinja deist, waut du noch nich vesteist. Ekj vestunt nuscht. Ekj wort jieda Dach kjlieekja. Un je kjlieekja ekj wort, je mea wist ekj, daut ekj noch nuscht wist. Ekj docht, ekj wist aul waut. Dan säd Gott, weetst waut? Weetst waut? Die fält noch een kjlien bät humble pie. Die fält noch een kjlien bät dol to deemootjen. Porque du jleefst, du hast de Kontroll, du hast dee nich. Ekj hab dee. Ekj hab dee. Un wan du woascht wausen un du bätst om väl Dinja, dan woat Gott die schwoare Tieden jäwen, wua du kaust derchgonen un derch daut weisa un wausen. Gott woat nich bloos een scheenen Dach sajen, soo, nu best du weis. Ekj weet, Salomo trof daut soo. Oba die woat possibly nich. Wan du bätst om Weisheit, Gott woat die schwoare Tieden jäwen. Een Maun es groot, nich wiels hee haft noch nich vespält. Een Maun es groot, wiels Vespälen haft am noch nich trigjjehoolen. Un een Maun es bloos groot, wan hee eene Fru hinja am haft, waut uk groot es un am unjastetten deit. Weet jie, ekj weet nich, woo väl jie doa nu kjikjen doonen, oba kjikj mol rom no de Mana, waut doa han väl erreicht em Läwen. Daut es wäajen doa es eene Fru hinja. Un boolt woa jie seenen, waut ekj meen met daut. Wuarom säd ekj to miene Fru, wan see wull äare Dinja oppakjen, see kunn gonen? Finanzielle Probleme droagen 37 Prozent von aule Ehescheidungen. Wan du met Trubbel hast, daut fangt een groot Poat hia aun. Un 37 Prozent von de Ehen gonen uteneen wäajen Trubbels met Jelt. Daut wist ekj. Wäa jlikjt nich Jelt? Un 60 Prozent von aule Ehescheidungen sent mea Menschen tweschen 25 un 35 Joa. Wuarom krakjt dee Städ doa? Es kjeen Jelt. Fangst waut Nieet aun. Jlikjt nich. Social Media, vondoag dän Dach. Wie seenen aules soo perfekt. Aule Maun haft daut Läwen gaunz kloa utjedocht, woo daut mott sennen. Wie wellen daut uk. Oba wie wellen daut aul hia. Hia well wie daut. Hia besonda noch hia un veleicht noch ea. Wie wellen daut aul aule utjefigurt han. De näakjste poa Wäakj no däm wieren de schwoaste Dinja fa mie. Nu wist ekj, daut ekj haud Schult. Un ekj wist, ekj must Jelt lienen, fresch, toom miene Maschien betolen, waut see mie fuatjenomen hauden. Ekj weet nich, wäa von junt noch mol haft eene préstamos jefroacht, wan jie nuscht han, kjeen Wajch rut han, de Menschen weeten daut, daut du kjeen Wajch rut hast. Nu jeist noch un frajchst, wurscht mie Jelt lienen? Dien Jesecht, daut es met aus du hast hia een Screen, sajcht, doo mie nich Jelt lienen, wäajen ekj woa die daut nich trigjjäwen. Daut seenen de Menschen rein fuaz aun dien Jesecht, daut du kjeene Uasoak hast. Nu sull ekj fa een Jelt lienen froagen un ekj hab romjefont. Ekj kjrieech dee nich. Miene Kjinja, daut wia krakjt August, dicht bie Augusta, väl fresch entoschriewen fa School. Ekj haud kjeen Jelt toom School schekjen. Miene Schwiamame wia leeftolich jenuach un lieed mie daut Jelt, miene Kjinja no School schekjen. Ekj kjrieech een kjlien bät Jelt en, wäajen ekj deed noch emma contabilidad fa mien Brooda Dave. Soo, ekj kjrieech noch emma een bät Schecks en, met daut kunnen wie äten. Ekj wia en mien Kopp gaunz dol. Un daut weeten Menschen. Un diene Dreem, dee sent krakjt doa, wua dien Kopp es. En de Ieed. Unja de Ieed, unja Wota. Nu sull ekj fa een Jelt lieen sieekjen, daut ekj kunn miene Dinja betolen. Daut wieren nich 100 Dolla, waut ekj must betolen. Daut wieren mau wie een bät äwa 25.000 Dolla. Wan ekj dee bloos wull trigj haben. Un ekj kunn kjeen vespräakjen, wan ekj am daut wull betolen. Jo, ekj wist nich. Un hia woa ekj mol een kjlien bät Jeschicht vetalen, haustich hia tweschen, ekj hab nich väl Tiet, oba wan du die west Jelt lieen, lie die onbedinjt soo väl Jelt aus du kaust von eene Persoon, waut schrakjlich negativ es. Waut emma sajcht, no. Wäajens dee weet daut. Wan du die woascht Jelt lieen, woascht du am aulemol nich betolen. Dee woat uk nich velangen. Dee woat am aulemol never betolen. Soo, von dän motst du die Jelt lieen. Ekj kjrieech daut Jelt, jo, ekj mott met spoden, wäajen jie woaren boolt no Hus foaren wellen. Ekj rand mie wada en Remolque un ekj rand mie wada en Truck, wäajen ekj haud nuscht von soont, un ekj juach un lod aule Maschinen wada opp. Ekj wudd sennen bloos soo stoakj jewast, ekj wudd daut nich mea kjennen. Oba ekj lod de Maschien opp, ekj schlap mie de Häad, dee wieren gaunz unjajeschäten von Väajel, wäajen wua dee dee bennen hauden, daut wia gaunz voll Duwen, daut wia gaunz een Drakj. De Schruwen wieren losjekjäwelt, daut wia haulf aunjekjäwelt, un ekj hold mie daut trigj. Lod ekj dee auf, de niee Maschien opploden, brocht dee trigj. Un opp daut ekj äwa een Wäakjenenj, Mondach haud wie Gymnasium op. Wan jie junt Jelt lieen wellen, 46% von Erwachsene, waut Jelt utjelieet haben to Frind ooda Famielje, sajen, daut see hauden eene schlajchte Erfoarunk. Doot junt proowen nich von Frind ooda Famielje Jelt lieen. Un 46% sajcht, no bueno. Daut wia Enj von April, Somma wia om de Akj un jieda eena wull wada een feinen summer body haben, soo de Gymnasium funk aun bäta to doonen. Doa funk een poa Moonat aun verbie to gonen. Ekj en Real Estate, bat nu haud noch nuscht vekoft, nuscht verent, doa wia noch mau bloos nuscht nenjekomen. Un ekj funk aun to twiewlen, hab ekj daut rajchte jedonen? Von Januar bat August. Nuscht verent, nuscht vekoft. Jeffrey Unger haud een Hus toom schachen. Un opp eemol säd hee, ekj wudd daut loten vekjeepen. Un miene Fru wist daut aul een bät, daut de Dinja wieren sure knaup, dee Schaublen, dee fungen äwa däm aul aun sea eenfach to schmakjen. Dan säd see, ekj wudd uk mol aun mien Phone Status nohalen un aun mien WhatsApp un mien Facebook un waut emma. Veleicht kaun ekj die met daut halpen. Jie weeten et noch, een poa Doag wieda vekoft miene Fru daut ieeschte Hus. Dee must mie ieescht mol wiesen, woo daut must. Soo Frues, jie waut hia sent, dee motten eenjemol ons krakjt wiesen, woo daut mott. Ekj kaun daut meist, ekj mott emma lachen, wan ekj doaraun denkj. Daut see mie mol must krakjt wiesen, woo daut mott. I mean, it was wonderful. Happy moment. See wia uk sea brow un sajcht noch, wan ekj ieescht nich vekoft hab, na, soo lot mie wada eemol met wiesen, woo daut mott. Nich soo lang nodäm, dan haud ekj een freschet Hus un ekj säd, dit woa ekj vekjeepen. Daut wia Johnny Faust sien jewäsnet rooda Spikja. Un dee Maun haud aul een Stoot met jeläajen un dee vekoft nich un vekoft nich un vekoft nich. Nu haud ekj een Kjeepa, waut daut wull. Ekj fua met mienen Hijo Sam doa han un ekj haud am aul de Nummasch aul väajelacht, woo ekj daut wudd vekjeepen. Un dee Maun, waut daut ieejent, dee wia von Chihuahua, dee kjeem von doa häa, soo ekj sach, soo, dit es een serious business, va pa fuera esta bodega. Kjeem de Cliente, waut daut kjeepen wull, un dee dan säd hee, hoi, dit woa wie daut wellen, un jo, un de Cliente von Chihuahua, dee ieejent, sajcht, na, bloos kort, na, kroop een Truck nenn, joach wajch trigj. Joma nich, uk, ekj wull sajen, ekj wia veblefft. Ekj säd to mien Hijo, mien Hijo fruach mie, so Dad, hast vekoft? No. No, ekj säd, ekj hab nich. Ons Jelt von daut ieeschte Hus vekjeepen, daut jeef ons kjeene Stakes, daut wie Schult betolen. Soo ons fäld wada fresch Jelt. Un ekj säd, ekj foa nich no Hus, onen daut Hus to vekjeepen. Ekj foa nich no Hus. Dit Hus vekjaft vondoag, un daut wia Klock 9 sowes. Ekj saut buten aum Hus, opp een Schafott. Mien Hijo wull no Hus, dee wia hungrich. Un ekj räakjend doa opp een Schafott. Aun tree kjritzeld ekj doa opp een Schafott. Ekj säd, dit Hus woat rutgonen vondoag. Ekj funk dän Kjeepa noch eemol. Ekj säd, waut kjenn wie doonen? Dit noch jant. No. Dan funk ekj dän Vekjeepa, dän Iennäma. Ekj säd, weetst waut? No estás pensando bien. Wia driest, ekj wia kort. Ekj säd, daut es aul 2 Joa toom Vekjeepen jewast. Wan du aul 2 Joa trigj vekoft hast, dan hast du aul soo väl Jelt jemoakt met daut Jelt, wan du bloos opp Interest jedroagen hast. Un du setst noch emma opp dit Stekj Spikja. Un daut woat hia oolt, daut vekjemt, daut fält rut. Disa well daut. Ekj lot een gooden Pries. Y se me hace tonto que no lo vendas. Meist jo, sajcht hee. Jo, ekj säd, ekj sie mie secha. Esta bodega tiene que ir. Ya estuvo bueno. Un ekj weet, daut du woascht mie lota om mie bedanken. Ekj funk un ekj säd, kort, ekj haud confidence, ekj säd, dit woa ekj vekjeepen. Na, wan du jleefst, daut daut goot es, dan woa mie daut goot sennen, säd hee. Dee leet mie gaunz vebleeft, dee säd mie daut soo. Ekj vekoft daut dän Dach. Wia mien ieeschtet Jeschaft, ooda ieeschtet Hus, waut ekj vekoft. Eene Persoon, waut well, woat een Wajch finjen. Eene Persoon, waut nich well, woat, waut? Eene Uträd finjen. Jo, met Dinja uträden. Wan see daut ieescht vekoft hauden, daut deed nich soo lang, dan kjeem de näakjste, un de näakjste, un de näakjste. Ekj vekoft meist krakjt 4 Millionen Dolla Launt daut ieeschte Joa. Un ekj, miene Fru, wie fuaren no vacaciones. Ea wie no vacaciones fuaren, lot mie junt sajen, ekj betold Schult. Ekj fua un betold aule, waut mie jelieet hauden, besied. Bloos de Bank noch nich, oba ekj wia rechtich bat soo wiet. Un ekj säd to miene Fru, ekj un du, wie nämen onse mochilas un wie sent wajch no Thailand. Un wie sent fa 3 Wäakj wajch. Wie haben ons waut vedeent. Un weet jie, wan du waut vedeent hast, daut motst du fieren. Fia du diene perseenliche Sieg, wiels kjeena vesteit, waut daut jekost haft toom kjrieen. Irjentwäa, jleew ekj, docht dan, dee Pensel, dee Oma, waut doa gaunz em Loch wia, nu foat dee de vacaciones. Pues sí, ekj hab mie daut vedeent. Kjeena woat daut fa mie fieren, wan ekj nich selfst foa. Weinich wist ekj, daut wia Utgangs 2019, waut 2020 brocht. Jie kjikjen mie aule een bät aun, waut wia noch mol aun 2020? Waut hab wie noch mol jedonen? Coronavirus kjeem äwa de Welt. Ah, sí, de Gymnasiums musten toojemoakt, wäajen daut wia soon Dinkj, daut wudd aula äwaschlagen. Nä? Daut eensje Dinkj, waut nu noch een feinen Dreien wia doa, un ekj nu soo docht, waut ekj daut jebut haud, daut must nu toojemoakt. Oba weet jie, ekj haud en dee Tiet soo sea met Gott Unjahoolunk. Un ekj jleew, Gott docht soo, ekj hab die nu väle Dinja jelieet. Real estate, daut goot, es noch never ea. De Menschen kjeemen von Dietschlaunt, vom Sieden, von Kanada, von de States. Dee wullen aule Hiesa un dee kjeemen aule met Cash. Dee wullen bloos wua han, wua daut nich aula ut wia. Wie deeden Business un wie deeden sea goot. Maleachi 3, Varsch 10 sajcht: "Brinjt mie daut volle Tieendel en mienem Spikja nenn, soo daut ekj mien Hus woat Äten sennen. Daut mien Hus woat Äten sennen. Prooft mie doamet auf. Prooft mie doamet auf, sajcht de Herr, dee aules rejieet, un finjt ut, aus ekj nich woa junt von dän Himmel opmoaken un dän Säajen rauf schedden, soo daut junt daut woat äwarannen." 2020 wia fa väle Menschen een Joa, waut stell hilt un schwoa wia. Gott leet daut bie ons äwarannen. Ekj wia met mien Tieendel noch emma trigj jebläwen. Ekj haud nuscht fa väle Tiet, oba von dee poa Peso, waut Gott troffen, dee troffen Gott. Un ekj jleew, Gott säajend mie met daut. Mau von 2019, waut ekj nuscht haud, no de 21, buden wie ons een nieet Hus. Wie hauden nuscht. 2020 wia goot to ons. 2021 bud wie daut Hus. 2022 vekoft ekj mien Gimnasio un bud eene fresche Office. Wie doonen veschiedne Oabeiten, wie doonen Architecture, wie doonen kjeepen, vekjeepen, fa aundre vekjeepen, Hiesa un waut emma, Launt. Un wie haben aunjefongen met buen. Gott haft mie jesäajent. Gott haft mie derch väle Dinja jerät. Ooda loten derchkomen, sull ekj veleicht leewa sajen. Waut ekj dan nich wist, wuarom. Ekj wist nich wuarom, ekj kunn daut nich vestonen. Daut, waut daut sajcht en Maleachi 3 Varsch 10, doa hab ekj am soo foaken jefroacht. Ekj säd: "Gott, wua es dee Däa? Ekj finj dee nich. Dee es too. Un du sajchst soo, oba dee woat rut, du woascht dee opmoaken un dee woat schälen, bat die daut äwarant." Un ekj säd: "Eugel, wua es dee Däa?" Oba ekj jleew, Gott siene Tiet es nich onse Tiet. Un ekj hab väl jekjräajen von am no däm. Gott es goot jewast to mie, oba nich onen Kost. Soo, met dise Jeschicht, waut ekj junt nu vetalt hab, woat junt daut äwaje, waut ekj junt vetalen woa, mea diep, mea Senn moaken. Wäajen ekj jleew, eenjemol, wan hia bloos wäa bowen steit un sajcht: "Du motst soo un soo un soo", dan woascht du veleicht sajen: "Y tú qué sabes? Wäa best du äwahaupt, to mie daut sajen?" Ekj sie nich eene rikje Persoon, waut nu mea haft aus jie. Oba ekj sie dit derch, waut ekj junt krakjt vetalt hab. Un väle sent veleicht mea derch. Dit es miene Jeschicht. Dit es kjeen YouTube, 3 tips to become a millionaire in 3 steps before you're 25. This is my story. Un ekj hop, junt haft daut vondoag waut jeholpen. Dankscheen.